Burada olduğumu biliyorsun. Gitmeyeceğimi biliyorsun. Kapıyı açacağını biliyorsun Ela. Gitmezsen polis çağıracağım. Yapsan çoktan yapardın. Ne yaptın? Evden falan mı kaçtın? Hayır, eğer kaçtıysan polisi aramak sana da yaramaz. Kaçmadıysan da yaramaz Ela. O yüzden uzatma, lütfen aç kapıyı. Ne istiyorsun benden? Düşük konusu kapandı, haberin yok mu? Banu gelip sana yetiştirmedi mi? Mahkemeden de yırttın babam sağ olsun. DNA testi falan da yok. Yakayı bebek katilliğinden de kurtardın. Ben kendi ağzımla da akladım seni. Korkacak bir şey yok artık. Mahkemede başını yakacak bir şey kalmadı. Ne istiyorsun benden? Konuşmak istiyorum. Seninle sabaha kadar konuşmak istiyorum. Gerçekten buna inanıyorsun. Oturup seninle ciddi ciddi konuşacağıma inanıyorsun. Haklısın. Bana güveniyorsun çünkü. Benim aptallığıma güveniyorsun. Ela. Sence bu kadar yaşadığımız şeyden sonra konuşmayı hak etmiyor muyuz? Gerçekten git buradan. Bebekten ödüm kopuyordu Ela. Ben sana hiçbir şeyden korkmam derken karşında korkan tekiydim. Eşek gibi korkuyordum hem de. Ortaya çıkmandan, aşkından, yaşından, inadından, annenden. Karnındaki bebekten korkuyordum. Sen hayatımdaki en büyük risktin. Ela. Bak, ben bunları sana ilk defa söylüyorum. Ve sana ilk defa söyleyeceğim o kadar çok şey var ki. Biliyorum senin de var. Gerçekten duymak istemiyor musun? Bu mu? Bu kadar mı Ela? Sana yaşattığım onca şeyden sonra yüzüme söyleyeceğin hiçbir şey yok mu? Eski yazlık ha? Anılar falan. Sempatik. Bayağı eski ama. Zaman durmuş gibi. Çok gelmiyorsunuz galiba. Rahmetli anneannemden kalma. Bu güzellik sensin. Yanındaki şirinlik kim? Annem. Ah. Bu senin mi? Fotoğraftaki güzelliği buna binerken hayal edebiliyorum, biliyor musun? Bence sen saçmalıyorsun. Şömineyi yak. Sucuk ekmek yap. Sohbet, muhabbet. Çocukluk anıları falan. Başka? Seni sohbet ederim diye içeri almadım. Kaldığın yerden devam et artık. Karnıma aptal aptal yastıklar koyarken doğmamış
olmuş çocuğumuzun adını seçerken sen çoktan kürtaj için doktoru ayarlamıştın bile. Başka? Başka ne kaldı ilk defa söyleyeceğin? En büyük hayalim. Hatırlıyor musun? Her şeyin en başında. Konferansta. Sana en büyük hayalimi gerçekleştirdiğimde ilk senin haberin olacak demiştim. Leyla, ben bunu küçüklüğümden beri kimseye anlatmadım. Benim küçüklüğümden beri tek bir hayalim var. O da... İstemiyorum. İstemiyorum senin hayalini falan duymak istemiyorum. Sen beni aptal zannediyorsun. Sen beni hala o kemikleri kırılmadan önceki zavallı küçük aptal kız zannediyorsun. Ama ben büyüdüm. Senin sayende. Senin yaptıkların yüzünden. Ben bir gecede 1000 yaş büyüdüm. Konuşacağımız kadar konuştuk. Git artık. Biz başımıza bu şey gelmeden önce iyiydik, biliyor musun? İyiydik tabii. O kadar iyiydik ki sen bir elinle karnımı okşarken diğer elinle kürtaj için doktor ayarlıyordun. O kadar iyiydik ki ben aile olacağız sanırken sen gizli gizli evleniyordun. O kadar... Defol. Defol. Çalıştığını bilmiyorum. Ama eğer şimdi çıkıp gitmezsen polis çağıracağım. Sana geri dönmeye çalışıyorum. Ela. Ben seni geri istiyorum. Ben ne dersem diyeyim sen beni o ağzı açık... o aptal kız zannediyorsun değil mi? Evet, aptallıksa dibine kadar aptaldım. Aptaldım. Çünkü sana deli gibi aşıktım. Sen ilk aşkımdın benim. Ben çocuk gibi bir şeydim senden önce. Ben aşk hep başkalarının başına gelir sanırdım. Dayak gibi. Geri istiyormuş. Geri istiyormuş beyefendi, boşanmış beni, geri istiyormuş. İstiyorum. Sen beni geri isteyemezsin. Hakkın yok. Senin beni düşünmeye, senin beni aklından geçirmeye bile hakkın yok. Adımı söylemen, yüzüme bakıp benim adımı söylemen bile haksızlık bana. Ama sen ne yaparsan yap, ben kendime bir daha o haksızlığı yapmayacağım. Ben seni unutacağım. Sana olan öfkemi, nefretimi bile unutacağım. Ama beni nasıl harcadığını hiçbir zaman unutmayacağım. Ben bana yaşattığın o hayal kırıklığını hiçbir zaman unutmayacağım.
Bana yaptığın en büyük kötülük ne biliyor musun? Ben senin yüzünden bir daha kimsenin beni sevebileceğine inanmayacağım. Ben senin yüzünden bir daha hiç kimseye güvenemeyeceğim. Ben senin yüzünden hayatım boyunca hiçbir erkeğe güvenemeyeceğim. Ben senin yüzünden hayatım boyunca yalnız kalacağım. Kalmayacaksın. Yalnız kalmayacaksın. Ela'cığım aç kapıyı anneciğim. Ela. Ela teslim ol hadi. Anneciğim hadi aç kapıyı. Ne yapacağız? Saklan. Saklan. Vay dünya. Ah be kızım. Ne yaptın sen? Ben gelmeyelim dedim. Zorla getirdi. İyi ki geldiniz anne. İyi ki geldiniz. İnsan böyle mektup bırakıp gider mi Ela? Çok merak ettim seni. Aklım başından gitti kızım. Neden ben yazlığa gidiyorum demedin? Gitme mi derdim sana? Açtırırdım burayı önceden, bir temizlettirirdim. Cebine para koyar, kendim gönderirdim seni. İstediğin kadar kalırdın. Ama işte böyle kaçar gibi tek başına gelince... Senelerdir de açılmıyor burası. Baksana her yer toz içinde. Oho, sen tek başına diyorsun da Bahar abla. Şömineyi bile yakmış bu ya. Hakikaten nasıl becerdi? Sucu geldi, ondan rica ettim. İyi yapmışsın ama geceleri yetmez mi? Çok soğuk oluyor burası. Acaba bu klimalar, radyatör falan çalışıyor mu? Senelerdir her yer kapalı. Anne ben zaten... Kızım biz seni götürmeye gelmedik. Ben senin cebine para koyacağım. Bir market alışverişi yaparız, ne kadar kalmak istiyorsan. Bir de küçük temizleriz burayı. Aldın mı deterjan falan bir şey? Anne ben kalmayacağım. Bak ben ciddiyim ama. Gerçekten seni götürmeye gelmedik. Ben de ciddiyim. Yapma Ela, yapma lütfen. Eve dönmek istiyorum hemen. Umut sen şömineyi söndür. Ben zaten bavulumu bile açmadım yani. Alayım hemen çıkalım tamam mı? Bak söndürürüm ama son kararım mı? Evet dedim ya. Ela, bak benim yüzümden değil değil mi kızım? Ben alayım bavulumu anne. Geliyorum. Vay be. Düşündüğümden daha kolay oldu. Tuhaflık var. Yani yalnız kalmak iyi gelmedi galiba. Hadi gidelim. Erenliciğim, geç sen. Ben şu şömineyi söndüreyim. Tamam. Umut nerede anne? Şömineyi söndürüyor. Ben bir bakayım ona. Çocuklar, iyi misiniz? Umut lütfen yalvarırım. Umut lütfen.
Hadi arabada bekliyorum, çabuk. Umut yalvarırım lütfen. Lütfen.